Dengan siapa? Malam. Arep bumi pora malam. Nangis Apa kabar? Apa kabar? Ada masalah apa pada malam hari ini? Kamu bisa eksis sekarang. Punya nama enggak? Namanya siapa? Nama siapa? Siapa? Aduh, seperti pacar saya. Diani. Udah lama ikut jasad ini. Udah lama. Dia datang ke sini. Oh, wah. Kenapa kamu cinta nggak masuk? Saya pengen jasad ini, seneng saya ini. Kesepian ya. Tawa. Kamu sendirian atau bersama teman-teman? Saya sendiri. Sendirian, kesepian juga. Jangan kendali. Ada dua saya ikut di belakang. Kamu pengen ikut beliau enggak? Lihat Para teman Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Kamu proses Pak. Oh. Kele cerita dirinya begitu dia semok katanya. Ini begini. Kalau sudah jadi kunti piye, Mbak? Hah? Kalau sudah jadi kunti piye? Iya. Kenapa kamu jadi makhluk kayak gituan? saya itu di situ. Hah? Di jalan yang panjang. Nah, di jalan panjang jalan tol mana Itu kamu itu? bukan jalan tol yang Oh. Boleh cerita sedikit jalan masa besi lalumu? ya, saya tabrak. Tabrak. Kecelakaan. Iya, Tahun berapa? Masih ingat enggak? udah lama, hampir 100 tahun lebih. Sono motor 100 tahun. Enggak, tabrak. Belum ada, saya ngikut ini Raga ini waktu datang ke sini. Oh. Kecelakaannya tuh berapa? Udah 100 tahun lebih. Oh, iya. Saya ada di pintu Itu mana? pintu situ yang suka ada yang lewat itu, Oh iya. yang ada musola kecil. Di sini yang dekat sini. Iya, dulu jasad ini juga pernah tidur di situ. Oh, kan nggak punya rumah apa gimana? Musola ini. Ya nggak punya rumah, orang katanya lagi apa itu? Itu, iya. Aslinya orang mana? Saya aslinya orang situ. Orang situ. Nah, sini juga. Iya, Oh, dulu jalannya belum sebagus itu. iya. Masih anu. Ketabrak kereta. Iya, saya lagi menyeberang, belum ada itunya. Palang pintu zaman dulu itu pasti pakai bambu bulat itu. Zaman Belanda. Nah, sepur kluthuk kan ora buantar sampane ngalamun apa piye? Nggak banter juga namanya. Orang kalau ketabrak pasti remah. Kamu itu gimana? Bisa ketabrak, hati seorang wanita tidak hancur. Aduh, itu beda lagi. Kamu pernah ketabrak cinta apa enggak? Dulu nggak ada cinta-cintaan. Mati usia berapa kamu dulu? Namanya manusia usianya ya sampai 70 lebih. Matinya Meninggalnya. waktu ditabrak kereta itu usia Oh, berapa? masih muda, saya masih gadis. Masih gadis toh. Iya, kalau orang sini kan dulu suka di itu. Kalau ada yang iya kayak gitu. Dipaksa.
zaman sekarang juga masih banyak di sini. Oh, di sini masih. Iya, Berarti kalau saya bisa maksa salah satu gadis di sini boleh ya? kamu udah kempong peot gitu. Tapi masih kuat. Saya tidak ngenyek, emang kenyataannya Lihat ini kayak gitu. Allah. Lihat nih Allah. Ganteng kan? Masih cinta kan? Ini ganti peot lagi Allah. Ya, masalah. Kita bisa merubah warna, merubah wajah. Ah, kamu siapa sih itu? Oh, saya orang ajaib. Orang ajaib. Gak Iya. ada orang ajaib. Kalau pengen tambah cantik dia Allah. Oh, tambah cantik. Nah, ajaib kan? Iya. Kamu pindah tukang apa sih kamu? Sulap. Ya kalian ada di sono-sono itu ya. Tambah lengkap, tambah. Sih, ya. Silakan. Kamu kan mau diambil gambar ini biar kelihatan tambah cantik Allah. Terima kasih. Kosmetik zaman modern, semuanya di glowing lengkap. Dulu depan kamera Kelihatan wajahnya sendiri. tandanya kayak apa Allah. tandanya? Cantikan. Kalau andaikan saya masih hidup pada waktu itu kamu saya ambil jadi istri Aduh. ya. Terima kasih sayang, saya udah. Nih lihat wajahku yang buruk Allah. Banyak itunya. Nah ini. Enggak. Nih, Enggak. nih lihat nih, ganteng ini lagi Allah. Nah ganteng. Nah. Ya, Ingat hati. yang ganteng kan? Ada apa kamu mainin saya kayak gitu? Enggak. Saya minta jasad mediator ini dibersihkan kotoran-kotorannya. Aduh, saya senang di sini nih. Iya. Ya harus keluar. Mau masuk Islam enggak? Kenal Islam apa enggak? Saya dulu Islam kayak Islaman dulu saya. Iya, sekarang kan ada orang terpilih di dunia ini. Secara otomatis terlihat Allah. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Gimana? Nanti Berkat cahaya. Ya. kelihatan pasukan-pasukan yang cantik-cantik di sini semuanya terlihat dari jenis yang sama Allah. Teman-teman Allah. Banyak. Ya, biar kan jenismu kan lebih cantik-cantik kan? Saya itu banyak sekali. Nah, Dari mana itu? ya dari manapun. Di sini kan pusat. Boleh, saya boleh ngikut. Yang ikut beliau ya. Iya. Ya. Ikuti kata-kata saya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu Asyhadu anna Muhammad Muhammad Rasulullah. Rasulullah. Astagfirullah Rabbi. Astagfirullah Rabbi. Kulli dzambin sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Imanul Islam masuk dalam Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Semakin dalam. Beliau semakin menanjak dalam dadanya. Apabila makhluk yang berkhianat murtad sangat umat lempar neraka Allah. Ilmu pengobatan, ilmu perbentengan, ilmu peperangan yang bisa tersebut. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Mana rasanya? Terima kasih. Sama-sama. Hasilnya saya juga pengen nangis, tapi kan saya laki-laki kan
menakutkan Saya nanti. baru menemukan yang kayak gini. Ya, Islam sejati. ya ini kan Islam nanti kan bisa di alammu kan bisa lebih Terima kelihatan, lebih jelas apa arti kebenaran. Sekarang kamu kan bisa melihat, Ya, alhamdulillah saya kamu sampaikan sama salah anak satu buah saya biar Iya. ikut beliau semua, ya biar sama-sama tidak mengganggu kamu ijab. ya, ya nanti kan kamu yang ngurus itu. Yang penting kamu tugas pertama membersihkan jasad mediator ini, dibersihkan dari energi negatif terutama yang membuat batuk itu. Tambah Sallallahu alaihi wasallam. Semuanya ambil itu. Makan. Seluruh yang menempel pada saraf-saraf jasad mediator secara otomatis keluarkan semoga seluruh ikatan dengan maupun di tersinggung seluruh ikatannya hancur Allah dan tidak bisa menyambung lagi. Sudah, terima kasih. Keluar ya dari jasad mediator ini ya. Terima kasih. Salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuh, betul. Apa sih? Mati ini.